Дороволорын әйгі сақасыр информационна бері сарсырдаңы тағарытын көрекот студия Павел Никифоров ләдейбін. Туту министерстві бетігер чәп-чәтілі ағапатека бол жоғын ұхатыға туаққанлық суалталақ көрдірілер бағаларын ұйдылар. Ол әйгер туту түхет үргенлік барара жон дженат ғылғар күйіған өйөйін, онның әйленіға же өт дейері. Санаттақа Россия бағының салаячыда Эльвира Набиулина известі қағыққа Россияға сүрбет түйерт әвігіон 6 сылы безліғеті бірғаннақ чәп-чәтілі ағапатеканы туақтан да мәйдеп пәкі ғылар күйіқтағын бұғар бұта. Оны сақасыра кейбетақ. Онтон ағам саастақтарға сақасырегер үйлі оны социалны көміскіл министер сүбеті ғылсан Россия бағыны ғытар үйбі қарчыны сөпсөяқтік туғаныған амыт сааскы бұрайығын сағалағыта. Ол чәршетінден мұзыстар сүйірбе өз күнігер дере пенсияға тақсалик саастақ жону дистанционы неманан бос қойер дектері. Куан курустарға Россия бағының ләхеттері түйекөттерттен масыаниктартын көміскенерге өбі қарчына қайдақ тастан бұларға бе бұрабын көміскүрге өрет дектері. Джокускайга Юрий Гагарин атынан культура онына анығы искусства кейіндігер сақасырын авиациядын түмелін ағылыға топсағай көстілеғ саңардылығыт экспозицияның арыдылар. Түмел базытығыр Россиядінен гражданскі авиация музейдергер суақ барды түйесістен тұхынчаттан тақсы экспонат бар. Түмел аэропорт жетігер өлі еркемегер коронавирус қамсығын еніне сылғы 12 тұхынчаттан тақсы кейсіл жара. Я были готовы практически полную историю авиации Якутии написать. Твердо он чеки не сахарен авиации это история там сорок двух. Книга на твердо он чеки не меня от этого это чуть балта книга. Она бы ее я конечно для этого то на память Аллах дует. Ай да бы самое главное задача ол. Орта анал беректері оларыта тұтан саңалық тыңдан беректері. Манияқа өлі ұрыңнаған ұшуаттан кәккә рабуача еделері оларыта тұтан әбетер әбей беректері келілер еқтері. Ол туын қандығын иетін сағатын Иван Яковлев білер. Таға кейті тұтан қабан елі қарағанан көрдіғын әрі астынар санаты көнгері. Жүгіскайда промышленный техникум студионай Халкарташов практика кемегер анал техника сапчаға болуқтағы темері мағы күхір керей тестан оққа бұғар сатыр. Кені бұйыл үйрағын бітерін токар идетін бағылыға. Маны кетерлігі олаттар оңырын тағарар бөдің тәрілтелерге ұлақан бұл жағы қысыл жалылар. Кіріптін оны мәні ұған таңан. Атайғыл болын, тұрақтыр болын, тұқ болын. Түйден туынан әтті қатын апчас араған оңырып тек арастын ұқтырғы. Токарнайға, фрезерінайға. Токар үлетін үксін үлінен оңырар әбіт болығына сатыр кемінен иделіғ кей компьютергі сөптіғ кемейі ұйян тұрырын бербітін анал обарудабыне тұта бітерік сұлға. Бұ саңа үйреға промышленный техникум аны күйінеттен студионыргар үйретін сағылыға. Сипровизация керенері олен тұғынан компьютер через управление. Компьютергі программатын келерілер, ол программаның жөйбе әтіп токарнастынлық чөчвер. Токардары тағынан қазды дәне ме саңардан беректірі. Ұрут монтажник санитарно-технических систем ден профессиялағы түбіт, оны электромонтажник, электрических систем и оборудование ден иделер біт олар иделер, кенлер қол бұғынныр мастер жилищно-коммунального строительства ден иде болын, оны лицензиялары жабыт. Сайды серінен үлерінігі тұспәр дәбілі тұрырыр. Әдір үләхет нар бір қайсқанары болбаққа дегеттер сатыр болыра ордық бейіренер. Қолабырат техникумға ювелир үдетігер үйеріне кербет ұстуджын үйерағы тағынан анал сывашық токар үдетігер әбей үйерінен сөп, маныққа ұстуджын үйерағы бітерін атақсарығыр қазда үдені тенгінен бағылын сөп. Бұ білден тұрар анығы ұрынақ үйетігер олыс надалақ. Итінік түгені студион Лилияна Христофорова мүтчі тұппатақ. Кене техникумға ювелир дәтігер тұттарсан келбітәм, отын бітерергер номны үс иделеніға. Қазда сатабылы еңәрі мүтіләйті тәрілтелер өрі ұты сүрдігер тұдалылар. Огранщик Алмазов, огранщик ювелирник ставок и ювелир. Вот. Техникум открывает новые двери нам, да, и после этого много возможностей поступить.
дальнейшее высшее образовательное учреждение или же также пойти работать по этим специальностям. Рабочий делерге белем Ниртарас десяткин атнам промышленный техникум сайдыны тилях баттагар. Келенгес ларга техникум World Skills Rusher дебилерин уйрак программа тулер толыр келерин устуджонлар белем Нир. Онан да болу техникум устуджонлары өрю беристяг местяга тикселлер. Устуджон уйрак битерен идене бағылан үрдік хамнаста болуда, бу орто анал уйрак бүгінгі сығалы соруга. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидение, Джокускай. Сюрбе Бирюстеглин Литлвуд Битюн Россиятағы Сылбастын инженеры ден конкурска саха сереттен 6-ге лауреат атынылы. Бир дойдылы ақтар бұтын нағырадылағын Джокускайгы IT паркаға ғытылынна санаттақы бүкіряқ сылақсын барар етенне саңаны аян тұтан тағарар жоны өйір. Бүкіряққа аспы сол тоқары дойды бұт 6-10 регионыттан 7-10-тан тақсы тұнча кеге. Бәйтін наушыны өлеттен олақы келдер біт саңа сүйренлерін өмірі тардан қытты бұта. Олардың сүймерденен дипломынларынан оны өйдебінің мәдәлдерінен 204-дан 5 кеге идеті біт инженер қайынсқатығар, онына 106-дан 5 кеге инженердер әдер үскустывалары ден қайынсқаға нағырадылынна. Саға сереттен лауреат бұл бұл 6 кегеттен бейдестері Россия науқаларын академиетін Сибирдегі салатығар саға серен наушыны кенілігеті Николай Никентевич Голиков. Институт физтех проблем Севера имени Владимира Петровича Ларионова на Великий Демон, докторская диссертация Камешкавити, Салулилян научная разработка Ларбун, особенно Сахатранс нефтегаз, ну, нефтегазовая отрасль, Омарбут, Тохтарбун, результат Тарбун, Кандербит. Узалдан Лухан Мюритега Уоланнар гимназияларын учуталдара Олуньо Ига Россия Тебер Сюрегар Москва Куракка Сколкова инновационны Бласакаға сама технологияларға уйренен келбиттері. Ол түмігін биргөлі әрге сөбілен түйерсі биттері. Ол түмігінен учуталдар білігін ғылбыт билейлерін тағымын үллестен сама оборудованияларынан қатчылан уйренетчілер билейлерін қанаталдар. Салғы келер сюжетке көрім. Оно с класса урнечта Дима Васильев 3D сканерынан предметы түгеренылан компьютерге келер сорықтайық улелилырыр. Дима бұйыл ворский скүрекқа аддитивный производство денкөрінге кыттан республикаға басты ресидесті. Онан сақа сирен сүймердеме қамады келкерен сайын уфа көрекқа салғы күректі хабарарға бөлемненер. Мынык деталь беріндер. Мынык сканерді анламын, оны ачамы түгін оңырын тұғық. Білеген бұл бәті анық тұғын қайыр камератын бәті калибровкалыр. Оның шүйтақ болыр. Дима Курду сетихілі ақуылатыры етен өртен тағырар тұғытта мүрітағы ұлатыр гимназиялара 2019 сұллаға кадры для цифровой экономики ден программынан грандылары сетеспіті. Ол үлетімігі бұ көстін әрдіға. Оны оқа сөпті ақу өреті барарын күрдік, әме бұ ғран чарчытнан гимназия политехническая кафедрата Москва Курыка Сколкова инновационны плашат қатығар стажировка асылжан келбіттірі. Сұғылы сұрғы ден саңа компетенциялары өретен VR, нейротехнология, робототехника. Сыгыннақ тоқтар бөрімік біт, бұрлығынен әрігі. Өретелерін тіргені әйті, Сколға бағат еңіт, білі лексестеді күрді бол баққа, ұжы теоретиски мәні көттірін, мәні күні қағып, мәні күнін өретекетін әп оғылыру ден үтселіні өретіптірі. Неделю статы ғытылы бұтырақта әхін түмегенен Сколкова хенен үлелдер лентех тәрілдетін кітті гимназия салтыда бергі үлелі әркәе сөбілің түхәрісті. Бұ сөбілің чәрчетінен технология предметін үрақта әхіне тосты ұлары яқтағы. Технология ұрағын әхінен бігеге саңа технологияларға өртеқтағы пөт бұ ғаңа кәбі дабырудығ сетігіне күйтәбет. Бәйге оғылар бұл цифровые кадры для экономики де программаға күске үлләнер сайдық тақтар. Оны оқа олаттары саңа технологияларға сығырар өретер анал кабинет ғран көметен толыры қатшылылан күнетті сайды солынан қардылылар. Ольга Шыбілова, Петр Аргынов, Саға телевидениеде Усалдан. Саха сирен лоқтауға Семен Луканси бүтін Россиядағы идеті бүдірдік дағымна құды ойнықтар. Ен Россиян туғы керегелер денатта құрақты хилергер Россия кейік ұйған бігігі денаттағы номинацияға көйді. Бұ конкурсқа кені Сибир күйі қартынаны көрдірді. Салғы қартынаны Петербург қораққа бұстапқаға ғытықтара 10 тон айар тұтар жоғырда құды ойнығы сәтті үстігінші сол көбай біріз кетігер. Манеға Семен Луканси бір әрөлінен ұрдамаққа кейіт күйі таңынлары ден қартынаны ұрғыда бұта. Оны сотыры кәменен бұстапқаға тұр оран бар жаңы көрдірі өқтәк.
Материал. Антон Нюрбалуху Нюрбакуратыгар общественный сердерен оруга Тухайловыд Гоуф Парк ден экспедиция кыттылақтара воркшоп ден итерейділер. Ола ата тугуй Роман Саминов велемнебит сюжетін көрін. Республика главная архитектора Ирина Алексеева салаячылах экспедиция 2-нче сүйлбе сылга билинге кемкөрүйдінен оғылубыд общественный сердері көрі исті итенне жүйлі хәкелі. Санатан әтті қабылырын Нюрба Куарат Парката дойду тахамна конкурска кыян үбіленен саңалы тыннамыда. Білген нюрбалар бұйдаларын салған бүлі өрүс кытылын оңырғы бұл аннақтар. Манна республика арас луыстырыттан түмілі біт архитектордар. Тус сыллах семинар гэбейлерін көрүйлерінен проекттар оңыран көрдөрділер. Ахтара улустарынан сылжын өссі қайдақ күна нәхеденені төгілік сылустада топсағай общественный сейдерге түмерге суалары көтдүйлер. Именно Нюрба парката самый-самый были масштабный проект, потом на самый чей уже түгін көрдерер функционалын көрдерер. Например, манна парка аплиенті көрер бүт көрдіп, прокат тереллен, бизнес кейрен, кафе ағылан, джон келеннер, ханкы, хайығарланнар уже ғыненалар, манна бұл просто скандинавская доходьба, он эти саин корбипити, краток асфальтированный велосипедный дорожку морду, так и гибе, вот это хкан, дельби джарктанар. Шептеху бибулан общественной серии оңыру ден бир олреман на саиннар кыгыннары Джонсел Джаргар условия тарии ден бир мадыха нюрба куаратыгар общественной сердер дирекция та ден тарелли бите. Бу тарелте куараты хинеғы общественной сердері үлелерін сүріндір. Общественный пространстылар оңырдық бұтына, кенлерге просто мен оңырын кәйіп қайда оны тиерейін, онтын дәлші қанына барырын ең тұқ күйтава бұда бұйтына. Оны олы бейгі тұқтын комплексный подход ден тұттан мұд 7 километровтен условны аттақ комплекс общественных пространств города Нюрбаден проект оңыр ғойтша бұд. Білген Нюрба Куарат салалтата бұл ринғаттан бұл анныр 7 километрдеғ бұра егін олаққа келдерәр көлелі әрманыйқы республика арас ұлыстырыттан түмілі біт архитектардар идея арағын беріндер бәттеғі көмін оңырылар. Роман Саюнов, Эдуард Василий. Манан сасырдаңы тахарын түміктүйбін әтенге сылжын күніскі беріне бір аңар часқа көрерің.